Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July ni 27, nikhat ni Baibal Thiang relnak. Jeremiah a ngan 33 a hme pakhat in 11 tiang. Bawipa nih a ka thawh i, Va kal law puanbiar vaa cawk law na tai ah i kaih, sihmanhsehlaw ti tonghter hlah, a ti. Cucaah Bawipa bia bang cun kaa cawk i ka tai ah kaa kaih. Cun Bawipa bia cu a voihnihnak ka sinah a ra ṭhan i, Tho law Zufrates tiva ah va kal tuah. Khika ah na tai i naa kaihmi na biar kha lungkak chungah va thup tuah, a ti. Cucaah ka tho i Bawipa nih nawl a ka pek bangin Zufrates tiva pawngah ka va thuh. Cun caan saupi hnuah khin Bawipa nih a ka thawh i, Tho law Zufrates tiva ah khan va kal tuah. Cun cuka ah va thup tiah nawl ka rak in pekmi biar kha va la, tiah a ka ti. Cun Zufrates tiva ah cun ka va kal i ka thuhnak hmun kha ka va zoh. Sihmanhsehlaw ka van lak tikah biar cu an rawk dih cang, zohhmanh, zeihmanh ah a ṭha ti lo. Cun Bawipa nih cun a ka chawnh ṭhan i a bia cu hi bangin a si: Hi bantuk hin Judah mi aa porhlawtnak a nganmi le Jerusalem aa porhlawtnak a nganmi kha ka hrawh lai. Hi miṭhalo hna nih hin ka bia ngaih kha an duh lo. Pathian dang kha an zulh hna i an rian an ṭuan hna i an kunhnawh hna. Cucaah annih cu zeihmanh ah a ṭhalomi biar bantuk hi an si lai. Biar cu tai ah hren chih a si bantukin Israel mi vialte hna le Judah mi vialte hna cu an ningpi in keimah ah kaa hren chih hna. Zeicahdah mah tin ka tuah ti ahcun annih kha ka mi an si i ka caah minṭhatnak le sunparnak an chuahpi nakhnga ti caah a si. Sihmanhsehlaw ka bia cu an ngai duh lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 33 a hme 31 in 35 tiang. A biatlangpi, anṭam ci bianabia. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Vancung Pennak cu mipa nih aa lak i a lo i a tuhmi anṭam ci bantuk a si. Thlaici vialte lakah a hme bik a si. Sihmanhsehlaw a ṭhan tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik a si. Thingkung ah a hung cang i a nge ah khan va zong nih bu an ser, tiah a ti. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Vancung Pennak cu thilnu he aa lo. Cu thilnu cu nu pakhat nih aa lak i changvut relkhat chungah a phulhmi nih cun changvut cu a ningpi in a thawhter, tiah a ti. Cun thil vialte cu mizapi kha a chimh hna tikah Jesuh nih cun tahchunhnak kha a hman hna. Tahchunhnak hmang loin an sinah zeihmanh a chim duh hna lo. Hiti in a chimh hna cu profet nih an rak chimmi tlinternak caah khan a si. Profet nih a rak chimmi cu an sin i bia ka chim tikah tahchunhnak bia ka hman lai. Vawlei ser hramthawk in hngalh bal lomi thil cu ka chimh hna lai ti hi a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin ca zong ah hi bantukin a bia thiang in thazaang electric ṭhan dingah caan ṭha cang sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min ka thangṭhat. RVA a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin kan nu bupi nih a kan chimpiakmi cathiang a voikhatnak Baibal kan rel hna lai. Jeremiah a ngan 33 a hme 33 chung ta kha kan rel hna lai. Khi tikah na thawh hna lai i hi bangin Bawipa nih a ti: Hi ram chung i ummi vialte hna hi an rit hlan tiang mitsurhak in ka khahter hna lai. Bawiṭhutdan i a ṭhumi David tefa hna, tlangbawi hna, profet hna le Jerusalem i a ummi vialte hna hi ka ritter hna lai. Bawipa bia a si. Pathian cungah lawmnak um ko seh. Nihin caan ah a tlangtar in chim ka duhmi cu Zumtu pakhat, Khrihfa pakhat, thlarau mifa pakhat nih zu misurhang zu hi a rit awk a si maw, a din awk a si maw timi kha nihin caan ah chim ka duhmi si. Bible nih zeitindah kan cawnpiak timi kha caan tawite chuak in a toi khawh chung in chim khawh kan i zuam lai i a pakhatnak ah Bible nih zeitindah misurhang kong he pehtlai in biadang kan chim ahcun zu kong he pehtlai in zeitindah kan cawnpiak timi kha zohṭi hna usih. A pakhatnak ah kan zoh dingmi cu zu a ṭhatnak, mitsur zu a ṭhatnak kha a si. I biaceihtu a ngan pakua 13 chungah zeitindah kan hmu tiah cun minung le Pathian lung a lawmhter a ti. Pathian ti cu biafang kha a hmemi si i biadang kan chim ahcun khuachia lung a lawmhter ti a si. Cun a pahnihnak ah phungtluk bia 31 paruk kan si chungah zeitin kan hmu tiah cun a lung a dongmi kha zu kha va pe a ti. Cun Samaria miṭha pa nih lam i damiah an ṭaihmi pa kha misurhang kha a hma ah khan misurhang a toih ti kha kan hmuh. Si caan ah khin an hman ti kha kan hmuh. Cun mithiang Paul nih Timote ca a kuat tikah na paw a fakmi kha a dam nakhnga zu kha tlawmpal in va dinpiak a ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Kanan khua nupi ṭhitnak ah khan an mitsur zu a dih i cu mitsur zu kha a dih caah khan ti sawsawh kha mitsur zu ah a canter, a karter ti kha kan hmuh. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai a ngan 15 11 chungah minung cu a ti a chung chungah kan chungah a lutmi nih khan a thurter lo a ti. Chung le in leng le a chuakmi nih khan minung cu a thurter a ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hmanung bik zanriah a nei lio i mitsur zu kha a thi ai ah a hman ti kha kan hmuh. Cucu Baibal chungah kan hmuh khawh tuk te kha kan chim i si i kan chim kha cun a sau tuk lai ca khan mah bia kha si selaw. Cun khatle ah zeitindah cu zu kong he pehtlai in Baibal nih zeitindah kan cawnpiak timi kha zohṭi hna usih. Zu i a ṭhat lonak ei lah cu zu a rit lio ah an thah ti kha siangpahrang ukhatnak 16 pakua chungah kan hmuh. Holoferni zong kha zu a rit lio ah Judith nih a thah ti kha Judith a ngan pahra pakhat in pakul chungah kha kan hmuh. Cun Ephraim mi hna zu rit bu in a hruaitu hotu hna ruangah vawlei ah lamhchih an si lai a ti. Ephraim mi hna cu zu a rimi hruaitu hna ruangah vawlei ah ka lamhchih lai a ti. Cun Isaiah 28 chungah zeitin kan hmu tiah cun tlangbawi hna le profet hna hmanh nih zu an ri a ti. Cun Isaiah ngan panga 11 12 chungah zeitin kan hmu ṭhan tiah cun nan pawi ah zu he nan i cia a ti. Cun phungthluk bia a ngan 23 31 chungah zu cu na mit in va zoh hlah a ti. Na mit in va zoh hlah a ti. Na mit sir in va zoh hlah a ti. Cu Leviticus a ngan pahra pakua chungah zeitin kan hmu tiah cun tlangbawi hna raithawinak an tuah hlan ah zu ding phung a si lo a ti. Cun Timote khatnak a ngan pathum a hme pathum in pariat chungah zeitin kan hmu tiah cun Khrihfabu hruaitu cu zu hmangmi a si lai lo a ti. Cun Galati a ngan panga 11 in kan rel ahcun zu a rimi cu vancung pennak chungah an lut kho lai lo a ti. Cun Efesa panga 18 chungah zu ri hlah u thlarau tu khan khat deuh u a ti. Hika zawn te ah chim ka duhmi cu nihin Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Jerusalem i a ummi vialte hna hi an rit hlan tiang an ram chung hin zu ka khahter lai ti. David bawi ṭhutdan i a ṭhumi vialte hna, profet vialte hna, tlangbawi vialte hna hi zu i ka ritter dih hna lai a ti. A tanglei kha kan rel ahcun zeitindah kan hmu tiah cun cu tikah ka hrawh dih hna lai ti. Hika zawn te ah a langhtermi cu nihin kan relmi Bible nih a langhtermi cu hihi ṭhatnak si loin chiatsernak kong he ai pehtlaimi si. Pathian thinhunnak i aa thawkmi si. A ruang cu a cunglei kan zoh tikah zeidah kan hmu tiah cun Pathian duhnak tuah loin khan siasal kha an biak i Pathian hmai kawl loin khan siasal an biak ruangah khan Pathian nih hnu a chit hna i chit a sermi hna kha kan hmuhmi cu si. Cacun hika kan relmi chungah hin kan zoh tikah zumtu pakhat, Khrihfa pakhat, thlarau lei i kan ṭhan khawhnak ding caah hin nihin kan relmi Bible nih fiang te kan cawnpiakmi cu zeidah si tiah cun zu rit na hmelchunhnak cu chiatsernak hmelchunhnak si. Cacun zu ri hlah u, thlarau tu khan khat u a ti. Zu a rimi cu vancung pennak chungah an lut kho lai lo a ti. Khrihfa lei thlarau lei i kar a hlang cuahmahmi thlarau lei ah nutling patling sinak lei ah a hlang cuahmahmi kannih zumtu hna Pathian thimmi hna caah cun zu hi kan rit awk a si lo ti kha Baibal nih fiang te a kan cawnpiakmi si. Cacun dawtmi zumtu le vialte hna kan i vialte cu vancungmi hna bantuk mithiang mi hna bantukin Bawipa nih si dingah kan au. Mithiang Paul nih Khrihfabu ca kuat tikah kannih cu sualnak tuah lengmang dingah kan au lo. Mithiang si dingah a kan au a ti. Mithiang hna pawngkam ah a tlong lengmi kan si. Kannih Catholic Khrihfabu nih hin nikhat ah voikhat hi mithiang hna pawl hi a kan tuahpi lengmang. Cucu kan zoh tikah zei a si ti ahcun kannih cu mithiang hna he khua a sakmi kan si. Mithiang hna pawngah a ummi kan si. Mithiang hna he a tlawng lengcimi kan si tinak kha a langhter duhmi si. A langhtermi cu a si. Cacun kan i vialte nih thlarau lei ah kar kan hlan khawh ding caah Pathian nih a duh lomi thil vialte kaltak in thlarau he a khatmi fanu fapa ṭha kan si khawhnak ding ca khan nihin caan ah thazaang pek kan duh hna. Kan dihlak sa Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Vancungmi hlasak aw thawng a hung thang i cuka cun lawmhnak mitthli a luang ka hmu ka thinlung lawm in a khat kei mi sual zong kei zong cu hla thar sak ve ka duh mi thiang mi lenak Zion khuapi nuam ah kan leng lai a tlan ciami fadawt hna he sui ṭingṭang tumin kan thang ṭhat lai van hoi lei harnak ram kan ngai ti lai lo. Lei taksa kan duhfa kaunak hna le uantharnak thinlung kan ngeimi hna zong hi lungrethei in ṭemtu phorrit an si ka kaltak lai khi ni phak tikah mi thiang bik lennak Zion khuapi nuam ah kan leng lai a tlan ciami fadawt hna he sui ṭingṭang tumin kan thangṭhat lai van bawi lei harnak ram kan ngai ti lai lo. Dinak in na khat vawlei ka taksa hi zawtfah ngei chia tawn lai thin phan dai loin thihnak nih chungkhar dawtmi a ṭhen tawn hna ka kaltak lai lei harnak ram hi mi thiang bik lennak Zion khuapi nuam ah kan leng lai a tlan ciami fadawt hna he sui ṭingṭang tumin kan thangṭhat lai van bawi lei harnak ram kan ngai ti lai lo lei harnak ram kan ngai ti lai lo. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Pathian biacawnnak timi cauk chungin Pa Pathian ka zumh timi kong. Kan zumhnak phuannak cu Pa Pathian in aa thawk, zeicahtiah Pathian cu hramthawknak le donghnak a si tiah Isaiah a ngan 44 a hme paruk ah kan hmuh khawh. Zeizong vialte an hramthawknak le an donghnak a si. Pa Pathian cu thumkomh Pathian ah hmasabik person a si. Kan zumhnak bia cu van le vawlei sernak in aa thawk. Zeicahtiah sernak cu Pathian a rianṭuannak vialte ah a thawknak le a hram a si. Pathian ka zumh timi lamkaltu hna zumhnak bia a pakhatnak hi a biapi bikmi a si. Zumhnak bia a dihlak nih Pathian kong kha a chim. Minung le vawlei kong a chim zongah Pathian he aa pehtlai in a chim. Zumhnak bia dang vialte hna zong hi bia he an i pehtlai dih. A dang zumhnak bia hna nih Pathian kha fiang deuh in kan hngalh nakhnga an kan bawmh. Nisia zumhnak cu Pathian pakhat ka zumh tiin aa thawk. Khrihfa zumhnak ah Pathian pakhat lawnglawng a um. A chimmi Israel mi hna sinah pakhat lawng tein aa phuang. Ngai hmanh, maw Israel, Bawipa na Pathian cu Bawipa pakhat a si. Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak, na nunnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai, tiah Deuteronomy a ngan paruk a hme pali in panga ah kan hmuh khawh. Profet hna thawngin Pathian nih Israel miphun vialte hna kha amah sinah kir awkah a auh hna. Keimah lei ah rak mer te hna, zeicahtiah keimah cu Pathian ka si i Pathian dang a um lo. Keimah sinah mi kip nih an khuk an i bil lai i holh kip in chiat an i serh lai. Keimah kongah a chim hngami cu Bawipa cung lawnglawng ah dinnak le ṭhawnnak cu a um tiah an ti lai. Isaiah a ngan 45 a hme 22 in 24, Filipi a ngan 2 a hme 10 in 11 tiang. Jesuh hrimhrim nih Pathian cu Bawipa a si i na lungthin dihlak, na nunnak dihlak, na fimnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai tiah a rak ti. Marka a ngan 12 a hme 29 in 30 tiang. Cu bantukin a chim lioah Jesuh nih amah hrimhrim zong hi Bawipa cu a si ti kha a kan theihter. Marka a ngan 12 a hme 35 in 37 tiang. Jesuh cu Bawipa a si tiah ti hi Khrih a zummi le a zum lomi i thleidannak cu a si. Pathian nih a min a phuan. Pathian nih a mi Israel mi sinah a min kha a hngalhter hna. A min auhnak in amah he i naih chin hna seh ti kha a duh. Pathian nih a miphun Israel sinah duhsah tein min dangdang in aa phuang. Sihmanhsehlaw Moses sinah aa phuanmi min hi Biakam Hlun le Biakam Thar an pahnih caah a ṭha bikmi min a si. Pathian nih khangh loin a alh hluahmahmi burbuk in Moses kha a auh. Keimah cu na pa a Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian le Jakob Pathian ka si, a ti. Exodus a ngan pathum a hme paruk chungah Moses nih Pathian kha a thawh i, Keimah cu Israel mi hna sinah ka phan i nan pupa hna Pathian nih nan sinah a ka thlah ka ti hna lai i annih nih a min cu ahodah a si tiah an ka hal ahcun zeitindah ka chimh hna lai tiah a ti. Pathian nih Moses kha keimah cu keimah ka si timi kha ka si tiah a ti. Cun Israel mi hna kha hitin chim hna, Keimah ka si a timi nih nan sinah a ka thlah. Mah hi zungzal ka min a si i cuticun techin fapar nih keimah kha an ka hngalh camcin lai, tiah Exodus a ngan pathum a hme 13 in 15 chungah kan hmuh khawh. Keimah cu keimah ka si aa timi ka si. Cucun Pathian cu biathuk a si bangin mah min zong hi khuaruahhar biathuk a si ve. Mah hi min phuan zong a si i min chimh duh lo zong a si. Mah nih hin Pathian a sining kha a ṭha deuh in a kan chimh. Kan theihthiamnak le kan chimthiamnak cungah a ummi a si. Amah cu aa thupmi Pathian a si. A min cu chimthiam ding a si lo i amah cu minung he naih a duhmi Pathian a si, tiah Isaiah a ngan 45 a hme 15 le Biaceih bawi a ngan 33 a hme 18 chungah kan hmuh khawh. A min a phuannak in Pathian nih zungzal in zungzal tiang a hmunmi a sinak kha a phuan chin. Nan pupa hna Pathian ka si a ti tikah a liam ciami caah a si. Nanmah he ka um lai a ti tikah hmailei ca kha a chim. Exodus a ngan pathum a hme paruk 12 chungah a min kha keimah ka si tiin a phuan bangin Pathian cu a miphun hna khamh awk caah a zungzal in a umpi hnami Pathian a si. Pathian i duh awk tlak le khuaruahhar in a umnak hmaiah minung nih zeihmanh a si lo kha aa hmuh. A alh hluahmahmi burbuk hmaiah Moses cu a keden aa phoih i Pathian a thiannak hmaika ah a hmai kha aa huh. Exodus a ngan pathum a hme panga in paruk. A thiangmi Pathian sunparnak kha a thiangmi Pathian sunparnak hmaiah Isaiah cu a au. Elaw, mah hi ka si ko cang, ka lo ko cang, tiah Isaiah a ngan paruk a hme panga ah kan hmuh khawh. Jesuh nih a tuahmi khuaruahharnak hmaiah Peter cu a au ve. Ka sinin chuak ko, zeicahtiah keimah cu misual ka si, maw Bawipa, tiah a ti. Luka a ngan panga a hme pariat. Sihmanhsehlaw Pathian cu a thiangmi a si caah misual ka si tiah aa hngalmi hna kha a ngaihthiam khawh hna. Keimah nih ṭih a nungmi ka thinhunnak kha ka hmang lai lo, zeicahtiah keimah cu Pathian ka si, minung ka si lo. Nan lakah a thiangmi ka si, tiah Hosea a ngan 11 a hme pakua ah a rak chim. Lamkaltu Johan zong nih cu bantukin a chim ṭhiamṭhiam. Kan lungthin nih sual a kan phawt tik paoh ah a hmaiah kan lungthin kha kan fehter ṭhan khawh. Zeicahtiah Pathian cu kan lungthin nakin a ngan deuh i zeizong vialte kha a hngalh dih, tiah Johan a ngan pathum a hme 19 in 20 chungah kan hmuh khawh. Pathian a thiannak kha ṭihzah in Israel mi nih a min kha an chim ngam lo. Baibal Cathiang an rel tikah Yahweh YHWH can ah Bawipa kha an hman. Jesuh Pathian a sinak kong an chim tikah Bawipa timi biafang kha an hman ve. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.